C'era uno sciammi sciammi che viveva in una uese se sciammi, in cima a un vuba. Venne una notte uno ogoro e disse allo sciammi sciammi, Shimi, non voglio né la tua corona né il tuo bastone, voglio la tua sciammi zè. De, shimi te de, rise lo sciammi sciammi, cerca pure, se vedi qua nella uese se la mia sciammi zè, prendila pure. L'ogoro frugò in lungo e in largo tutta la uese se sciammi e alla fine vide una vuulanda e trionfante gridò, Shimi, eccola qui, l'ho trovata. Sei furbo come il zè zè è dalle lunghe orecchie, disse lo sciammi sciammi, l'hai trovata ed è tua. L'ogoro corse giù dalla vuba cantando e ridendo, Ho una sciammi zè, per tutta la vita shimi dèe, avrò una sciammi zè. Sulla strada incontrò un vecchio vorogoro. Shimi voro, ti piace? disse lo ogoro. Guarda, ti piace la mia sciammi zè? Voof, disse lo ogoro. Stupido come uno zè zè è, non vedi che quella che tieni tra le braccia è una vuulanda? Alla luce della luna, l'ogoro guardò bene, vide il suo errore e se ne andò tsuke shimite, no shime, triste come chi ha perso il nome delle cose.